Proté ne livre rien aux lâches. Ceux qui reculent devant la peur, il les ignore, mais ceux qui l'affrontent, il les éclaire. Il n'est pas prophète par mission, mais par nature. Et ce savoir immense et glacé le rend amer et solitaire. Proté est plus qu'un personnage, il est une idée, il est l'image mouvante de ce que l'on ne peut pas saisir. Le temps, la vérité, l'âme du monde. Il est le refus des certitudes, il est la négation du fixe. À une époque où les dieux étaient puissants mais imprévisibles, Proté restait étranger, mais du cadre, témoin d'un âge plus ancien, plus sauvage. On le dit immortel, mais las, sage mais muet, puissant mais rétif à toute gloire, il n'enseigne rien, sauf à ceux qui osent le défier et affronter l'inconnaissable. Et si Proté n'était pas un mythe ancien, mais s'il vivait encore tapi dans les recoins de l'esprit humain, dans ce monde où tout semble instable, où la réalité vacille, Proté est la vérité qui change de forme, la raison qui se transforme dès qu'on croit la tenir, c'est l'incertitude au cœur du monde. C'est peut-être pour cela qu'il est si redouté, car nous aimons les réponses claires, les lois fixes, les dieux au visage sculpté. Mais Proté, lui, nous dit que tout est flou, que comprendre, c'est accepter le vertige, et que parfois, la seule sagesse, c'est de ne rien saisir, mais de tenir bon dans la tempête, connaître son futur sans vraiment le comprendre. Proté, dieu changeant, ancien comme le sel de la mer, ne réclame ni temple ni prière, mais il revient chaque fois qu'un homme cherche désespérément la vérité. Il se manifeste chaque fois que le monde ne répond plus aux formes qu'on lui connaît. Et lorsque la nuit tombe et que les questions deviennent trop grandes, peut-être l'apercevrez-vous assis parmi les phoques, regardant l'horizon, silencieux, mais attention, si vous l'approchez, soyez prêt à ne plus jamais voir le monde comme avant.